Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhutna, huriani tuhata, andorang sota puka parminggota, tapasada marohata martangyang nahoho mahita. Amin. Tapukama parminggota marende mahita sian buku ende nomor sia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Tuhan Yesus.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa sulahon si pautoto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroani hagogo okku. Tongos ma hati oronmu dohot hati goranmu. Akka nama nogu au, pataru au tu dolok ni habadionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Asi maroham dihami halak nagaleon. Di idaho nagogo do musunami. Sai talu dohami dibahen alani hagalion nami. Dibaheni hupangi dohami tuho. Sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaono ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, natar surat sian patik palimahon, sahat ro tu patik na pasapuluhon. Patik palimahon,
Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano, nani leho ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho. Saya marpangulahi maroha midahami, dibaheni, saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasok kami dukoni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasok kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ani dosata. Ala ni panglosyot tado umbahenar tertulang Kristus.
Jala binaheni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhiteani hasonangata. Jala binaheni bugangna malum ita hilala. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Yesus dijoloku, tolong di tangan-Mi manungguan, yang dingoluku bodoh sombaoku, tung sonang badalang raponan, ubotodo takas panungguanmu, diiring-iring orang kaki, saat di ujung ibadalatku, togu maang jodoh tulang bumi. Si patahiru hapor seaoku, nililianani portibiron, arai dumbo tatap otuaku, margogo doa dingolukon, ubotodo takas panungguanmu, diiring-iring orang kaki, saat di ujung ibadalatku, togu maang jodoh tulang bumi. Tajahama epistel di Mingguta Sadarion, natar surat sian Johannes 12 ayat 20 sahat rodi ayat 30. Tajahama marsikat soring. Alai adong madeba halak junani, dongan ni nanakoki, laho martangiang di ari rayai. Jadi didapon nasida mas di Filipus, nasian Betsaida, na di Galilea, mangeleh bana, di nama Tuhan nami, naing doi dan nami, Yesus. Dungi Roma si Filipus, di paboa mai tu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus, paboa hotsa tu Yesus. Gabe di dok Yesus mangalusi nasida, naung dapok mati kina, asamar sangap anak ni jolmai. Na tutu si tutudo na hudokon tuhamu, dang nagadda emei molo somadabu tutano jalamate, dung pemate asa godang parbuena. Agoa hosama, Auma dihuton ganup na olo mangoloyau, jala ia disiau, disima dohot anak somakku. Pasangapo ni amaido ganup na mangoloi au. nabosa do rohaku nuai, ahama dohonokku, palua maao ama, sian tikion, alai tahe, alani ido bai nastatikon wow. Pasangap maguarmi amang, dungi Roma suara sian banua gijang mandok, nunga hu pasangap, laos pasangapok kudo muse. Jadi dung di BG atau Robi isi nina nasidama rong gurdoi akana asik mandok adong do suru-suruan ni debata nama katai dohot iban.
Dungi Nina Yesus ma mangalusi nasida. Dada alani au, umbahena ro suara ondeng, alani hamudo. Nuai maju pantik kina, asa diuhum portibion, si pabalion nuai raja ni portibion. Anggo au dung dipatimbo au sian tanoon, taitoku dosa luhut nasida tuau. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hatani debata jalana umpeopsa. Amen. Tidakon maha porsiautai songon nahina tinakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani hala Kristen akka nabadia dohot dihasesaani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
Shalom. Horas ma dihita salhudna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 17 Maret 2024. Pertanyaan week Rabu 20 Maret 2024 pukul 10 siawib Parjolo. Week utan kayu manis dibagas ni keluarga Toga Frans Samosir, Jubaida Borunenggolan, Jalan Pramuka Raya nomor 416, Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Sada dibagas ni keluarga Hotman Siagian, Vera Borumanurung, Jalan Rawamangun Muka Sada nomor 4 Rawamangun. Tolu. Wik Pulau Mas Kampung Baru dibagas ni keluarga George Andi Alter Sibuaya, Ellen Rumintang Borusiahan, Jalan Batu Sulaiman nomor 2 RT 10 RW 10 Pulau Mas. 4. Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga calon Sintua Manai Sibagariang, Kiti Boruhuta Barat, Jalan Gading Raya Sada nomor 10 Pitu RT Sada RW Onom Pisangan Timur. Hari Kamis 21 Maret 2024 pukul 10 siawib. Sada Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Sintua Mangara Manurung Boru Siregar, Jalan Cempaka Putih Barat 20 nomor Onom Cempaka Putih. Kunjungan Gerejawi Minggu Sadarion 10 Maret 2024 di Parmingguon pukul 10 wib, dohot pukul 10 tolu wib, punguan Ina Esther, Gereja Persiapan HKBP Lembang, Resort Bandung Tengah, Rodo mangibati Huriata Rap Marminggu, Jala Patubegehon Ende Puji-pujian Marhite Kor. Di Haroro Nasida, di Pangido Nasida do Pangurupion, Sian Hita, Lau Mangurupi, persiapan Gereja HKBP Lembang, Gabe Huria Nagok. Taurupi ma Nasida Marhite bazar makanan khas Lembang, dohot poti naong di parade Huriata di pintu ni Garejata. Bazar seksi perempuan Huria Manang SPH, Hombar tu Parheon Ina di Patupa seksi perempuan ni Huriata do, Bazar Ima Sadarion tanggal 10 Pitu dohot 20 Maret 2024 di halaman ni Garejata. Tadukung ma kegiatan ni asa dengkan mardalan bahani goarni Tuhata. Malam keakraban Ina Kamis. Kamis 1 Jumat tanggal 21 22 Maret 2024 maringanan di Teresia Seminar Living Gunung Gelis Bogor. Di Patupado malam keakraban Ina Kamis HKBP Rawamangun. Sude anggota pungan Ina Kamis asa mandohoti kegiatan ini. Pertanyaan paborhaton ujian. Hari Sabtu tanggal 23 Maret 2024 pukul 10 wib maringanan di gereja di Patupado pertanyaan paborhaton ujian tuaka pelajar SD, SMP, SMA dohot mahasiswa nang songoni ruas ni Huriata na naeng ujian mamasuhi parkarejon. Ruas ni Huriata na naeng mandohoti ujian asa Roma tu pertanyaan ni.
pertemuan seksi sekolah minggu dohot natoras nidak dana sekolah minggu. Dewan Kononia mengundang akan natoras ni sekolah minggu dohot aka seksi sekolah minggu mandohoti perjumpangan laho membahas keamanan dohot kenyamanan pelayanan sekolah minggu di Huriata. Ima na dipatupa di hari Minggu 24 Maret 2024 pukul 10.30 WIB maringanan di Aula Sinantam. Pinangido matu sude natoras ni sekolah minggu asa Roma tu parjumpangani. Workshop biola seksi musik HKBP Rawamangun hari Sabtu 23 Maret 2024 pukul 10.51 pukul 10.07 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado workshop biola dohot tujuan meningkatkan teknik dan keterampilan para pemain biola dalam melayani ibadah. Pangajari Ima Batara Sitorus diurupi Astrid Borusilaban. Hatorangan namangihut Boima di Jaha di Harotas Tikting ni Huriata. Pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru sekolah minggu dohot pendaftaran ulang guru sekolah minggu na lama. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 31 Maret 2024 dohot syarat Boima di Jaha di Harotas Tikting. Ruas nanaing gabe guru sekolah minggu asa mendaftar tu kantor sekretariat gereja. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalado gabe ruas natamba. Ima keluarga Dion Saputra Parulian Sirait sarjana teknik. Meliana Wati Boru Simare-mare sarjana pendidikan. Rabdohot Salah Iana Kon Nasida Rosian HKBP Resort Raja Wali Pekanbaru. Alamat Jalan Pisangan Baru Tolu nomor 24 RT 5 RW 6 Pisangan Baru Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Rayang. Jongjong mahamu. Tuatama nama sumasu nasida gabe ruas nadinggan di tonga-tonga tarlumobi di jolo ni tuhata kundul maham. Namonding sada na di hari Senin 10 sada Maret 2024 nunga jumolo monding salaina nauli tonggor di basana borusi hombing umur 53 tahun alamat Jalan Bintara 45 RT 4 RW 15 Bintara Bekasi Barat Wik Duren Sawit tu udean hari Selasa 12 Maret 2024 di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Senin 10 Maret 2024 nunga jubolo monding salaina Happy Boru Marpaung umur 70 tahun hinabaluhon ni Amata Goliat Sirait alamat Jalan Flamboyan Sada nomor 20 Perumahan Taman Modern Cakung Jakarta Timur Wik Penggilingan. Tuudean di hari Kamis 10 Maret 2024 di TPU Petamburan Jakarta. Tolu. Nah di hari Selasa 12 Maret 2024 nunga jumolo monding salah ama Berra Hanson Batubara umur 55 tahun hinabaluhon ni Inata Firdos Ittihani alamat Kampung Pertanian Utara RT 10 RW Sada nomor 36 Jakarta Timur Wik Kampung Pertanian. Tuudean hari Rabu 10 Maret 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuatama namang aleon gogo dot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pelean dot aka udun ni bawa-bawa
tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dot ulon akka sipatu pauta baen sangap di goarna. Saunima tikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat teh.
Dameni debatana sumurung, sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluhut namanginang sude naposo bulung. Adorang so masuk hita tu barita nauli di bagasan minggu judika sadarion. Adong hata madok kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Hupat adaho maju amang diri nami tu hita saluhutna. Ya hami padita luspida boru si majuntak. Nunga marhamulian nama ngalap hami marga siahaan nahinan. Jadi dua ma dakdanak di hami. Sada ma bawa nunga tamak sian STT HKBP pematang siantar. Jadi disodoi bana naing na jolio ina marjasi. Jadi naik calo padita may bana molotung lulus di ujian nanengro. Baru na paduahon borua guarna si Joy Marietta borusiahaan kuliah waeng di Universitas Parahyangan Fakultas Hukum. 24 tahun mahami amanginang bulan opato padita. Rap dohami doho tamang padita benhat pangaribuan sakalas dohami. Jadi di 24 tahun ini marpida-pida do inganan nami parjolo ma di balige parbalige dohami. Molotung arong ano parbalige masih tada mahita. Iya, jadi parbalige baru tutarutung ikator pusat stak mihepurus tiki Pak JR Hutauruk siani masuk Matu Batam kurang lebih 4 tahun kami di Batam di Lubuk Baja sian Lubuk Baja masuk mahami tu Tangerang siat Tangerang masuk mahami tu Ciketing Bekasi molohya di bagi hamu situa nahona tusuk paditana nahona pukul FPI hami mai. Jadi sian Bekasi tu semper mahami Tanjung Priuk Timur. Siat Tanjung Priuk Timur masuk mahami tu HKBP Banda Aceh. Sian Banda Aceh saya dong maruason inang paditon keluar sian babani FPI masuk tu babani GAM Indonesia. Siani masuk mahami musai tu kantor pusat di Biro Okumene. Sian Biro Okumene masuk mahami musai tu Lembang, tu Medan. Sian Medan mahami musai tu Lembang. Om maruas nami. Sahat kami tu Lembang amanginang pa 15 hami maka kani ruas di si. Jadi 10 sia taom madapot nami huriaon. Jadi molo dison na ngakai naon aka ama manuaing namar minggu di hurian. Doho aka naposo bulung, doho aka yanakon nami sikola minggu.
Jadi mau lihat tema dia mang padita resort dot parhalado doho akadongan nami na full timer mangalir tikyon tuhami pajupang doho tamu akamanginang mabuan suara hati nami tuhamu na adong di HKBP Rawamangunon atik tung di paloas tuhatta gabe hurian agok anon huriai barodo hami mangido sian hamu manete manian sian HKBP Rawamangunon otik sosadia moloye detai iya eksatetek na molo mangalatap say nagodang doi posdorohanami HKBP Rawamangun bisa memberi kami otik sia sakumia manginang naposo bulung naung karejo sarihon anggimu namek metan na di HKBP Lebangan posdorohanami non di partisipasi muna songoni masyak kami horas madihita huriana ni haholongan di bagasan Kristus Yesus jamita di minggu Judika pada hari ini sian Jeremia bidu 30 sada ayat 35 sahatu ayat 37 songonom madidok disi tatangihon ma saluhutna dang be bolok konon ni Jahuba bangsona songonodo hata ni Jahuba na mangalehon mata niari gabe panodang arian aturan ni bulan dohot akabitang gabe panodang borngin ibana manggucang laut gabe marhasa akagalubangna Jahuba sebot dogoarna tung sura macohot akka aturani marado punawu ninna Jahuba macari madohot pinopar ni Israel unang betar goar bangso di jolokku saleleng-leleng na songonodo hata ni Jahuba molotung dapot suhaton akka langit di gijang jala dapot dodoon akka ojahan ni tanaw on di toru doho maahu mabolokon sadok pinopar ni Israel ala ni saluhut na binahin na sidai ninna Jahuba ima sahatna hamu akamanginang nakingatay dehon padan nauli narosian Tuhani kita bahasa Indonesia kan padan ima jaji ni hita molo didok mengucapkan janji bisa dikatakan perkara yang mudah namun untuk bisa menjadi orang yang menepati janji terkadang terasa sulit toh mang daung hita mengalusi lao patulus sopadan naung ni pada toni botudongan si pata maul muradoi demikian juga tak sedikit orang mengubar janji dan tak sedikit orang tidak menepati janjinya. Karena itu jangan berjanji kalau pada akhirnya tidak menepati. Alani unang oloho marjaji tudongamu molo dangoloho laho patuluson. Hita jolma boydo mura amanginang lupa. Boydo hita mura mose las murado muba. Ahanani hatahon saonari. Boydo lupa imar sugut. Ahanani hatahon natoari. Sugut naipe boydo lupa. Ahanang nitotop pun natoari. Sugut nai boydo isudat. Jala ahanang binagabagahon natoari. Sugut nai boydo idang masa. Ngani jajihon pajupak kita dari sonin na. Alai di paimaima sudat dang adong buah-buah na mangihut. Hamu akamanginang pangalaho si songonon boydo mabain pojot rohata. Dakuboto akaina namin na di jolon
molo dio sedongammu padanna judorham, molo dio sedongammu aka jajina tuho judorham, isi mana paling judrohana molo di ingkari halak jajina. Perjanji kulingin naumate, holak kata, dangi. Jadi unang ma laho mengatasi asa unak pojok rohata, dohonon di jamita omma, dohonon di renungan taringot tu pada nomma, unang olohita marpangucadean tu donga jolma, nasai jot-jot mengumbar janji. Jangan mau kita memberi kepercayaan penuh kepada orang-orang di sekitar kita yang mau mengumbar janji. Hari ini dia mengatakan, oh, ro piau sugut. HP dang ro. Ilopai dahan tabu-tabu ibesi panganon ni jolo. Ijabuna. Alai dang ro. Nah, madokon ro piau tu jabuna. Marpangucat dia tu isema. Molo dongan niba. Nasai rap marmeamon. Nasai rap tu dolok tutoranon. Mengumbar janjina. Atong tu isema iba marhaposan. Tu isema iba marpangucat dia. Dangadong nasing. Soholan tutuhani. Dangadong nasing tempat nihita lao marpangucadean selain daripada ketuhan. Marpangucadean maho tu debata haholongi ma debatam sian nasa roham sian nasa ngolum disude pardalanamu. Suku-suku tu hita kamanginang bahasa ikut tu debata. Edang ang gopin au solot siya dongatan nakin na mengingkar janji na boy menepati janji na. Bahasa ikut tu debata hita marpangucadean. Bahasa ikut debata jowota sangone denami nakin nasian lembangi jauh-jauh tu debata. Karena dia adalah Allah yang berkuasa. Semuanya ia ciptakan. Dia Allah yang setia. Tidak pernah berubah sampai selama-lamanya. Hoddo huasona satia do ibana tu padanna rodi saliling nililingna. Aha nani hatahonna tutudo. Aha nabi nagabagahonna sauddo. Hoddo holong ni rohani debata. Ketetapan-ketetapannya tidak pernah berubah. Ibana natuari. Ibana do sonari, laos ibana do rudi saliling nililingna. Alai molo tapatudos tu pardalanan ningoluon, dohonot tama, hita jolma do na jot-jot muba-uba. Saunari burju, sogot ngatakang, saunari marsitutu mangigut tuhani, sogot ngaditudalhon ibana. Songonopun manogot niari, jot-jot holok tai tutuhani, murah-murah muba, murah-murah mose, bahkan sering lupa untuk apa yang kita sudah janjikan kepada dia. Kita selalu berubah-ubah, dang heahot, ima sifat ni jolma, alai unang dohot hita disi. Hiado manginang adong cerita ilustrasi, taringot tu saha sada keluarga suami istri naung 10 tahun mar keluarga. Jadi tinggal di suami istrion di Jakarta do. Jadi di sadatiki Roma amato. Di dokma tuinatana. Ma. Atung mulak maju hita. Nga masih holau mamereng na tua-tuai. Nina. Jadi Roma inaton lasir rohana. Bapak lagi au. Lasir roha kumolo mulak kita tu bona pasogit. Nina inaton tua matana. Baru di titi maari neng borhak manasida. Ngai bayan perlengkapan naik pesawat mahita sa Jakarta. Baru sa mahita notuhuta. Baru sahak mahita muse tu bagas nina tua-tuai nina. Berangkat manasida mar pesawat sa Jakarta. Jala sahak matu bona pasogit. Tabay majaw bona pasogiton di Sibide. Hero hamu tu Sibide.
Si bide si lain masuk dalam. Jadi molo satu si bide boy dohita mar mobil. Alai molo saat sian si bide tu hutani keluargaan guarra paduan. Ya hamu mabege paduan. Daw. Kebetulan ngahiau tu siamang. Sia si bide kami mardalan jam 7 pagi, mardala 4, sahak mahami tu paduaan jam 6 sore. Jadi dari dolok-dolok ke dolok-dolok. Ibaling gi dolok-dolok go hutaon, nirip pudang anong behuta isi, HP godang do behuta. Gori huta na naik si topoton ni amatai na taon paduan. Jadi mardala pak manasida sian si bide lao tu hutani natorasna. Di pardalanan Roma amatong di dokma. Ma, sambil jalan aku mau ngomong sama mama. Enak. Apa yang mau papa ngomongkan sama mama? Ulu, tapa husor-husor maju pardalanan tenamar rumah tanggaon enak. Coba dok. Enak. Hudok maju tuh husuk kum maju hoena. Ahai. Holong doroham tuau. Ninna amatai tu inatai. Iberang beyak kay natana, iberang beyak kamatana isod do noeng. Kaama ni halak badak dak pala jojok madokon holong doroham tuau ma dak ya. Jojot holan na manangin-angi hona digad doh-dohonon ni amatakot tuau holong rohana. Paling sehali-sehali doi ipe sekian banyak orang boy. Jadi roh inataon di dok baholong rohak kuda. Nggak 10 tahun kita markeluarga masa dak kolong rohakku tuh ho enak. Jadi roh musi inataon moloho husukun jala alusi sian nasaroham ninna inatai tu amatai. Holong goroham tuau roh amatai madok holok kutuho marapi pulun holok kia nau tuho ninna amatai tuinatai baru roh musi inatai didok ibol lang amatai madokon. Benarkah bapak mengasihiku? Aguh nasor hiboto horo molo dibuka ho ate-atekon isod do guarmu alani holok kutuho isod molo ibuka ho ate-atekon isod do guarmu ninna hape tikidok kosongoni adong masada babiat mamulus tiki mamulus babiaton pitari luli amatai mapajakitan na hau na balga baru Roma matai jaki mahawon itinggal humay na tanay toro roba biati ijonohi inatay alay yang gua matay ngay gijang mamereng-merek tutoro baru roba biaton ipajono matupinggoli tu si parion ni natay sahira naliling matong babiaton tu si parion ni inataon ibereng-bereng amatay siya gijang ano na yung namasay na rohana alay holan igijang ko iba na madok tu rohana dak turun laho manolong amatay inatay baru dung leleng babiaton isaping inataon lao may bena lao baru dung lao babiaton turuma amatay siya gijang duk turun may dokon ma aku mau nanya apa enenatay ayahi dok ko babiati nakituhoy na ay husip po babiati tuhoy na Roma inatay bolang ma ibagas rohana nakin moloy bukahu ateteku isod do tertulis guarmuin na habe hola ro babiati nakin dangarong manangaha ibek ko narana jadi dang yalusi na todo betong ayu si pebabiati tu hodang yalusi dope ibol lang gope amatay ang gohoy na rohana ikerijui ma tutu ma ay dok pebabiati nakitu hoy na
Botom mo ahana nang idok ko babiati tuaw nakin. Neng botom inna mato. Ibolak salay. Dok ko ma dok ko babiati tuho ina. Roma inatay. Tahu apa yang dibilang tadi? Holak kata do ya matami. Holanido ina. Daw. Sirak ko maina. Janji merpeden ima amat tenakin. Kaulah bulanku, di hatiku ada namamu. Kalau kau sobek dadaku ini pasti ada fotomu inna museng. Di dalam hidup ini mubah-ubah. Hidup narong edeya kenang ate inang lansia. So adong nahot titanoon dangadong nahot titanoon mubah-ubah dosudi. Sering kita meninggalkan Tuhan. Kita berpikir bila kita meninggalkan Tuhan kita mempunyai hidup yang bahagia. Apa yang nyatana tikidau hita siat tuani lam susah dong oluta roi na taimadok sirak ko main na babiati do nakin inna gabe susah dang bagak bihalaki satu paduan alang marbadai boasa marbadai holak kata dia matai gabe lam susah jalalam tabadang sonang dong oluta gabe parir dong oluta ai didok hapariro do upah ni dosa. Sebab upah dosa adalah maut. Tak ada cerita yang menguatkan bila kita jauh dari Tuhan. Tak ada cerita yang menguatkan hidup kita senang marlas ni roha hita molo dao sian Tuhani. Molo tungpe songon na tabu tahilala mardalan di bagasan dosa gabus doy. Molotung pesongon natabo tahilala mardala kita di bagasan hahurangan daksit tongi. Molotung tadok mardala kita di bagasan dosa las rohatanin nahita namang ototoi doy. Amang inang ingot ma dang adong las ni roha ni manangi sepe molo daong oluna sian Tuhani dang adong las ni roha siat dia pedapokmu molo daoh sian Tuhani. Tapi di perdalanan ni si Jeremia diturpukon di pakobasion ni panurirang Jeremia di paingot do bangso Israel taringot tu uhum ni debata boasa adong uhum ni debata tu bangsoi ala ni dosa nasida mar debata sileban bangsoi di pamasa debata ma uhum tu nasida ala madau nasida sian debata ala ni dosa gabe di tahun nasida do hapariron ala ni dosa gabe di tahun nasida do diperbudak mereka menderita tidak ada sukacita dang tarida sonang ni roha di ngulu ni bangso Israel terbuang nasida 70 tahun lelengna alay dang sahat tusi dang itap ni perdalanan ni bangsoi nang pe 70 tahun nasida di habuangan Babel alai debata naung marpadan itu si Abraham akan menjadikan keturunannya seperti bintang di langit seperti pasir di lautan. Dia menjanjikan keturunan itu akan menjadi berkat. Roma si Jeremia di patolhas debatama tu ibana panurirangon jala panurirangon muse di pasahat tu bangsoi napa luaonna donasida pasuangonna donasida mulak tu hutanasida dang di Babel benasida ro debata
paluahon bangsona marhite padan naipar. Di Jeremia 31 tung di hoddo padan ni Jahoba nang pemanuda bangso sian jolona nang torus debata manguhumi dang torus muruk debata tunasida songon ama-ama songon natoras amang inang hiaro ho muruk tu anak komu hiaro hita tangis alani anak kota hiaro hita haci tak dorata alani yaka pangalahuni anak kota torus doi haci ni rohai dah adul songoni ma debatana marpada tu bangsoi adul songoni ma debatana taha porsiai adul songo kita na toras ma nama mereng pangalahun ya kayana koni sipata haci rohata sipata jut rohata sipata tangis sita di bena na kotai alai dangisi endingnya kita membuka hati lagi, kita berikan lagi kesempatan supaya anak itu berubah, supaya anak itu membuka hati mengenal kebenaran firman Tuhan. Dang torus muruk debata alai dihaholongi do bangsoi walau terbuang, walau merasa sakit di Babel, walau mengalami penderitaan 70 tahun dang nalau pamagohon debata disi dang nalau mabahen marsikor debata di bangso na terbuangi alai singot-singot do asa ditada bangso Israel akka pangalau sion nasida jalalau patakon haporsion nasida doi laho manada debata. Sejarah mengatakan bangsa itu meninggalkan Allah, tetapi sebaliknya kasih setia Tuhan tidak pernah berubah kepada bangsa itu. Janjinya tidak berubah. Hoddo padanna tu si Abraham asatung soha suhatan ni hitaodo. Taringot tu perdalanan ni bangsoi. Nasay toktung makaholongi bangsona. Nasay toktung makaholongi kita. Nasay toktung mangaleho diri na tu kita. Janji yang diucapkan Allah tidak pernah berubah. Dang songon jolma nakin na berubai. Hoddo holong ni debata. Jalai dipatudu marhite anakna Tuhan Yesus Kristus. Jala di baik kita gabi anak konna. Anak konna doa, anak konna doa. Di baik Tuhan Yesus anak konna doa. Kita semua yang ada di ibadah ini, kita semua anak-anak Tuhan. Ala naung anak dohita di jolo ni debata. Targahom maha anahon nanilehon na itu hita ganup marsada-sada. Marhite aha, marhite naulu marngulu nai baru di bagasan Tuhani. Melalui kita mau hidup benar di hadapan Tuhan setiap saat. Tengok bang, dang di pasobu Tuhani kita disudiaka si taonota. Dakkea di pasobu Tuhani kita lau mamulus perdalanan ningolutta. Songon diede 800 sono maya sadai didok. Ahape masa dingolumon Tuhan menjaga ho. Holong nado mangon dihon ho sude. Walau berat beban hidupmu, Tuhan menolongmu. Walau gelap jalan hidupmu, Tuhan besertamu. Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Walau senang maupun sesak, Tuhan bersamamu.
Tuhan menjagamu. Inang amang molo hupajolo nakinan 24 tahun mahami gabi padita tanggal di bulan opaton. Kami banyak mengalami pergumulan. Molo didok tuaka inganan naradikal lo kami di bahan HKBP selama 24 tahun. Hubain maju nadi Bekasi. Dakyara aka amang inang naposo bulung martangiang di bawah pohon rindang, beratapkan langit, beralaskan tanah. Jala di sekitar ritanoi gok kotoran ni jolma, sobinoto siat dia. 2006 gabi padita mahami di HKBP Pondok Timur Indah Ciketing. Amanginang sahat kami tu sisa 6 tahun ma umurna. Alaidang adong bagas joro. Pidda masya jabu ni si A, pidda tu jabu ni si B, pidda tu jabu ni si C. Songonima perjalanan ni parmingguan nami di Bekasi Timur. Roma Ruason. Adong do tanot tainang, 2 tempat inganata, adong do disan 200 meter, adong do disan 2000 meter alai. Ngahya hubangu kami na di sanan, ro namar baju nabot tari, nama badirina epi. Tidak boleh irupak kema naung satu ngajong-jongi. Baru adong muse disan dibangun mon na 2000 meteron nganakok ngahirana adong ngakapalas-palasna alai dibakar mai. Jadi tikiro hami tu si Roma Ruason madok. Inang padita molo boy ikut di masa ni inangon ngasap plonom tau kami marhuria HKBP Pondok Timur Ciketing ngasap plonom tau kami adong ison alai dang adong bagas joro molo bui di masa ni inangon mak jong bagas joro di Bekasi. Udok tu Tuhan ado suruh mutual ahaneng benom mutual palu asau manangi suara ni Ruason. Amanginang mardalam ma 3 bulan kami di Pondok Timur. Adong ma sahala silum madok. Mau enggak HKBP membeli rumah ini? Kalau mau kami kasih. Molo dijual jabui 150 juta dona jolo. Alai tu HKBP dok ikon boy hamu manuhor 450 juta. Sedia hepeng, roham itu sipe hepek pedang adong gope dikas. Jadi dok, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Mau enggak kita beli itu? Mau enggak dengan sepakat semua jemaat membeli rumah itu tempat kita untuk beribadah? Langsung didok jemaati. Onno mamperpuri inang. Ikon omma perjuangan asa tarida 16 tahun nang jongjok kurion tatu hormai. Adong marua sopa jolo kepenga 100 juta 200 juta lobina. Ibaik kami mah grup Arbab Rita Butar-Butar dan kawan-kawannya mangurupi kami mabain malam dana. Ipak tupa mamanginang dalam tempo 2 bulan mardalam malam danai 450 juta yang dicari. Yang dapat 550 juta. Tepuk tangan sama Tuhan. Sesudah itu kita mau menempati rumah yang sudah dibeli. Ternyata apa lagi yang terjadi? Holam masuk kami jam 10 sama kita nakim masuk ngadi joloi masa merbaju nabot taribuat toa. Ihalo-halo ma dang boy di sok kamu mertangiang. Ay rumah tinggal lo nena godang ma alasan. Roma Ruason inang unang beta oloi nasida ay naroidang penduduk ni tempaton sian luar di daerah odo nasai mangguturi i. Kalau begitu keputusan di tangan kita. Kita lanjutkan atau bagaimana? Lanjut mardalam amanginang singkat cerita mardalam mau. Di tahun kedua masa bergerak sampai ke pemerintah.
Roma pamareta isegel ma ingananon. Dang boy behami marminggu disi. Ro pamareta didok molo boy kanadong gutano muna disan. Disi mahamu marminggu dak pala di orai hami. Ro hami madok amang molo boy dok. Ala yang doa ha bulan 12 kan marminggu do pehita. Jadi tanggal 24 malam nak pehona segelinganani marminggu mahami 24 Desember. Roma hami sianon nunga Jepang muse hari pestai di luar masa la ilaha illallah la ilaha illallah. Marit di hami lagu Natal di luar holanima martoa huruf ma hacik ma lahu mangihut toko Tuhan. Roruason didok inang sotung sohita beribadah onno ma sampai tetes darah terakhir kita harus pertahankan di sini, harus ada rumah ibadah. Bereng ruas mi Tuhan. Au na poso mi suruh hotuson. Nasi dia madok sampai tetes darah terakhir. Aku hambamu, siapalah aku, kuatkan aku. Ubay mesiedekku wajari. Oma semangat ta lau berjuang asal jong-jong gereja di son. Ubay medei mulubuyan noni itu kamu di rohamuna. Ikon monang hita, ikon monang hita, ikon monang hita, ay porse adoau di debata, ikon monang hita. Omma hubay turuasi asa diingot manguludo Tuhani tungpe parir nasida laho makubasi asa adong parmingguan. Setahun berikutnya 2009 dung disegeli dang dipaluas behami di bangunani Roma pamareta itano munam mahamuinna ipayasami ma ari Sabtunai jongjong mamuse tolus panduk kami masyarakat muslim menolak berdirinya, berlangsungnya ibadah di tempat ini. Tongi dia pihami lutui. Alai roruasi, unang macohot, sogot ikom marminggu rohita, jam 10 mahami lautusi. Amang, yes dui bek kami botarinay. Alai sahak mahami tusi, ngagok kotoran di jolma. Hudok, marminggu rohita, tergatuk Tuhanmu kamanginang. Apakah karena kotoran ini kita tidak beribadah? Apakah karena yang bau-bau ini kita tidak beribadah? Tergantung. Roma ruasi. Inang sotung putus hapor syota manada Tuhani. Marminggu mahami disi. Dungima tanggal 12 September 2000 siang. Di hari raya kedua orang muslim. Molo hami lau tu inganan na kosongon hirapi tumu kilometer masih jauh sian inganan na disegel itu sih. Mardala pak mahami marrobong-robongan asa unang ilo tu FPI hami. Dakya hamura majaga gereja anggo hami terus do hami majaga gereja. Danaku dua geleng-geleng gopeo namanginang. Dang adok pangurupiku pada saat ini. Hutinggal hodon ijabu hugobok mapitu nijabuan hudok matu Tuhan. Tuhan anakku na dua odok borukon marhosa do hutinggal hon jala molo mulak peosa pelayanan ikom marhosa do bere. Karena sakitnya. Karena di setiap titik mereka ada. Molo mekel pehamu anggau tangis do pada saat ini. Hacik mana mar Tuhan. Tiba ma di hari yang terakhir itu. Tiki di hari raya nai. Roma hami sejuluan. Roma tolu motor sianon. Baru mar motor mana sida. Tiki namar motoron. Roma sada sian nadi bagasan motoron. Itu usuk masih tua margasi hopping. Tiki masuk pisau itu butuhana dang dihilala. Alai tiki mamacar sian siubionon mudar
inak padita hona pukul hona tusuk kawin hubereng tangis dah Tuhan ini dia doh halakan nadong prostitusi dia segala macam dang diorai halakon ya hamilau martangiang sampai songonon hona tusuk sampai keluar mudar sebutuhana hola lau martangiang baru hudok matu akadong aku beta tabuat tu rumah sakit memang adong gobir ni roha molo di sitaononi gudang maruasa madao siak kami lau mau mengangkat situasi hobingon marmotor mahami polisi jolo awi tonga-tonga situasi hobingon ni tonga-tonga awi pudi tiki huboceng ibu kami tu rumah sakit Roma FPI ibu ma lotak-lotak na belga nama cegajang yatuk mau siap pudi bunuh pendetanya ina hacit alai tiki huruf Tuhani dia rohoniku Roma situasi hobingon nase karat pada saat ini di dokma inang padita gumogo do Tuhan Yesus sian musutai pada saat dia tidak berdaya dia masih mampu berkata Tuhan Yesus lebih kuat dari musuh kita. Saya mengatakan Tuhan engkau baik. Saat mahami di klinik, ropar klinik di dok. Bu pendeta, kami tidak bisa menolong. Pertolongan pertama hanya kami kasih impus. Langsung ilari homatu mitra keluarga timur. Di rumah sakit ro dokter madok, ngagudang isi wartawan, ngagudang isi jolma, par DPR RI ngagudang. Roma dokter, ibu pendeta, 1.500 cc darah harus ada secepatnya. Kalau tidak, nyawa tidak tertolong. Anggoisi, hudok ma, Tuhan sotung mate napo somon. Alai disima mangula adong madisi ketetapan Tuhan itu tidak pernah berubah. Pada waktu yang tepat Tuhan bekerja. Roma polisi 2 halak. Di Dokma, ibu pendeta katanya korban butuh darah 1.500 cc. Tolong dicek kami, mana tahu bisa cocok dengan darah situasi hombing. Inang polo tung tikina Tuhan imang aleho tiki 2 polision 2 ning sarupa muderda boy gabe donor tu situasi hopingi boy tercukupi jala risima hubereng keadilan Tuhan itu nyata. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Saya bangga sebagai hamba Tuhan karena kemana-mana kesaksianku yang hidup ini akan menjadi sejarah bagi pendeta perempuan yang sudah dipakai Tuhan. Dakola di siamang, tikipid de pehami tu Aceh, rodo wali kota ni Aceh. Bu pendeta jangan harap kami pemerintah kota Banda Aceh mengatakan kepada ibu salam sejahtera karena bagi kami haram hukumnya. Bu pendeta jangan harap kami sebagai muslim di Banda Aceh mengatakan kepada ibu sebagai Nasrani, kalau nanti Natal jangan harap kami mengucapkan selamat Natal, haram hukumnya. Tapi di situ saya lihat Tuhan begitu baik bekerja. Pida usiani masuk manusia itu Medan Amanginang, tung akana si parukil honoton sahak mahami tu Medan di HKBP Sidorejo moladong hamu par Medan. HKBP Sidorejo itu dekat dengan Unimed FKIP dulu. Jadi tong membangun di masa Covid 2020-2023 kata orang stay at home, jaga jarak, tidak boleh dekat-dekat, tidak ada kerumunan. Huriai yamang direnov siat dasar irupakon daliling sedia efek tu sonin na adong do tu hatta jadi molo martu hatta Tuhan idang boy pesimis ikon optimis karena kita percaya bagi Tuhan tidak ada yang mustahil.
2,8 M amanginang di masa Covid. 1 tahun bisa dicari oleh HKBP Sidorejo. Rodo hami tu Jakartaon, lado hami tu Taman Mini, lado hami tu Sutoyo, lao hami tu Kramat Jati. Sudeu Kak Rohana, alai pada saati lagi genting-genting na Covid. Alai terbuka do huriai macalo hami. Satao gereja yamang, inang sudei hita. 21 November 2020 itu dimulai. 2021, 2022 baga magerejai. Isi mahu bereng, ketetapan Tuhan itu tidak pernah berubah. Sahak mamusehami itu hutani halak inangan naisanan. Roma eskanami sian Medan, Medan kami padita resort. Roma eskanami gabe uluan ni huria di persiapan HKBP Lembang. Sahak mau tu si hubereng 15 kakak ma padahot kami. Nikuma Tuhan neng mampe marhua rope hutuau. Alai hubereng mahalang inang o sude semangat. Hubaga di bagas rohakku inang. Bah, salilingon torokbo ini kejujuran. Torok-torok bo ruas mau lumar minggu. HP ison ikut kubereng ma 50 halak, 57 halak mana paling gudang. Molotung rotamu adong may marualu pulu 10 halak. Amang inang akapunguan ni Rawamangunon rohamu tu Lembang. Asa berek kamu. 10 sia tahun nama kalakod disi. Ialami halakod do iloto FPI. Anggo ilu-ilu ni halakod dak sadari 2 hari taringot tu huriai militansi niak kinangos sude 19 tahun. Marminggu bahalakon no yang di gudang-gudang. Ngai bereng ngakalan sia ni HKBP Rawamangunoni. Nani uluhon ni amang paditao sator. Akkanani tupahamu na ima hupatu rehami. Seng na bocor-bocori inang hugati hami mai. Alani na perduli hamu na siak kotaon. Mamereng huria HKBP Lembang. Biasa na moloro udah dorasi nang. Dang bui hami ngabocor satu toro. Namanya gudang. Tapi kalau kulihat militansi dari inang ini. Semua jemaat HKBP Lembang. Disima musemak kuling. Nai ngadong do maksudmu tuau Tuhan. Maka na itong soa tu so. Mardalam masudi perdalanan ni. Amang. Adong ma sian sesko au. Ibangum magareja disi. Dung ibangu gereja on. Roma nasida. Pangiduan nami. Moloboi pakyon ni HKBP mainian. Mudah-mudahan doakan namang inang itu bisa kita pakai. Alai sahat tu sonari HKBP Lebangon 20 tahun ma tanggal 8 bulan 2 anggota ringot tu nadilotoi FPIP halakong ngadiai. Jadi asaboi nasida semangat tong mahita menopang nasida. Amang inang akanani haholongan di bagasan Kristus. Molo didok, molo di beko. Nadenggan tu anggiku, tu sada anggiku na meti. Na tuau doi, nena Tuhan Yesus. Roma nasida, ngaibuan nasida hasil bumi na. Ngadong isinukin lemon, tahu, bolu, mar macam-macam. Dang gudang ibuat. Molo mulak kami no mabuani boratan. Anggo so buano muna bedak ku boto be. Alani ukak marohamu akamanginang. Ruas ni HKBP na adong di Rawamangunon. Semua pelayanan yang saya jalani, saya akan katakan pada kita semua bahwa itu membuat saya mempunyai pengalaman yang cukup berharga dan tidak terbeli oleh apapun. Pengalaman itu membuat saya semakin dewasa. Di balik 24 tahun sebagai pendeta, saya mau melihat karya Tuhan, bahwa bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Alani,
tarsorho mardosa, hira na bolong-bolong hita tahilala, di jolo ni Tuhani. Ingot ma, argado ho ditubus, dang nama bolok ko Tuhani di ngoluta, alay sadar mahita, muba mahita, talului mabohi ni Tuhani, jala manguloy ibana. Dipargugui dohita ganuptiki, asa mulak madai holong ni Tuhani, songoni do torus, uju dau hita, uju lilu hita, dilului dohita. Edeta 400 sia, didok. Aka biru biru napungui, sia pulu sia do. Dau siang Tuhan nai, ni dosa di portibion, dang sonang rohana sai susai non, dang sonang rohana sai susai non. Ima biru biru nalilui pe, sada sian sia pulu 100 si, sada lilu ilului Tuhani. Iu benar didok di ayat 2, nang penang rosia pulusia biru-birui, tung sotuk holani, nasa sada ikon mulak, dang boi auso, dungi lau maibana, mardalat dao, di jauh biru-biru natakang nalau, di jauh biru-biru natakang nalau. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus. Dang hasuhatan cara ni Tuhani mangalehon akan narikot di hita asal ma di bagasan hapor siau kita alani tangi humma ulahum malomo ni rohana ihut maibana dilehod do tuhita sakap hatuaon dilehod do tuhita sakap hatuaon dang sakap hamakuan judika luluhon ahu ale Jehovah, berilah aku keadilan ya Tuhan. Dia Tuhan yang setia, mendengarkanmu dari tempatnya yang maha kudus. Dia pasti memberimu keadilan atas hatimu yang galau, karena ragamnya masalah yang kamu hadapi. Didok, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, asa hupasonang hamu. Rohita amanginang naloja nasorat, Tuhan akan memberikan kita sukacita. Amin. Martangi yang mahida. Mau lihat ma ali Tuhan. Nunga hutang ihok kami hatam nabadiai. Suru todim todi porbadia. Lahu mangalehot Tuhami todi hatawun. Lahu mangulahon hatam di perdalanan ningolo nami. Tuhan, pada muhot rodi salileng-ngilileng na, dang muba, dang mose. Diliokoro Tuhami Tuhan, pakirimon na mangulo. Asa unang madili hami diak ka perdalanan ningolo nami. Tung susah pe perdalanan nami alanya karagam ni pergumulan, alay roho Tuhan manulungani hami mangalehot Tuhami pos ni roha pirma todim say na dong anakku doho rasi rasa ro ajal ni hasi yang anon ima tutu Tuhan si hobasan nami di tonga-tonga ni perdalanan ningolu nami asa unang adong nanggo sada siak kami lilu ala niaka hagiyot ni daging nami. Alay na yang Tuhan sudah kami gabe halak namar tua, namar sobba tujulum, jalan nama ngalehot Tuhami akapos ni roha. Asi maroham pasu-pasu kami saluhutna. Hutang yako kami Tuhan sudah ruas ni huriam. Na di bagasan perdalanan ni ngoluna, mengalami aka pergumulan duka cita. Marsahit di rumah sakit dohot di bagas nasida. Tuhan Roma ho mangalehon gugun nai baru. Tuaka ruas na berduka, tuaka namar sahit.
Oh Tuhan debata, saya tatap nasida. Diaka pengobat tapi bayan nasida Tuhan margogo. Aka ubat na pinangan doh dari inum. Bayan ni Tuhan parhitiam. Laho mabolokon sahit sian pamatang nasida. Sude Tuhan aka program ni huriam HKBP Rawamangunon. Tuho mahu pasahat kami. Pasada roha dohot aka parsaoran di tonga-tonga ni parhaladom. Asaboy Tuhan mardalan ulauni hobar tulomo ni roham. Tuhan debata say tangihon tangyang nami. Sesa dosa nami nagudangi. Asa tamahami. Hasahatan ni paso-pasong. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Jalo jala tangihon tangyang nami. Amen. Tuhan,
kun ma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni salhut silehon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliut upasahat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tu jalo may gabe uap na hutus di julom pasu-pasu may jalaramot asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mituham asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang, saya pinarbadia maguar, saya Roma harajon, saya saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa, saya sama dosa nami songon panesa nami, dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.